Jrai anŭn. Dăm Ksor hă ñu. Gui yă kâo, rưp yă kâo brơi pơ ih. Đó là một phần tao tức lắm á, thằng nó thế này. Nha. Hơget, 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 kuan, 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 kuan. Nă, kâo ƀuh, kâo ƀuh lah. Yă kâo rưp gih, kâo ƀuh. Đừng bao giờ được xúc phạm anai, yă kâo. Ƀơi yă ih anăn ñu hă? Ƀơi hă? Mày đừng phét lác tao đi, mày biết hết. Mày bình tĩnh trước khi mày nói. Rồi, mày nói xíu nữa, xíu nữa. Arăng mlĕ ôh, anai, rơ lĕ hăng ngă, anai yă kâo arăng mlĕ ôh, yă. Ngă. Mày, arăng mlĕ ôh, đi tong kâo, anŭn, rơ lĕ glĕ pơ Mi mơ̆n, jông anŭn rơ lĕ lu pơ Mi mơ̆n, jông anŭn rơ lĕ hăng ngă pơ Mi mơ̆n. Ok. Jông anŭn, ơi, kâo pô. Kâo pô huai, djai yơh kơ lĕ. Mlĕ kâo, mơ̆ yă. Ok. Cái gì nữa? Nếu mà anh gọi á, anh gọi cái chuyện mà nếu mà anh giải thích rõ ràng. Kâo giải thích cho mày, thế thôi, mày đừng xúc phạm tao, thế. Nha. Cái gì nữa? Chứ mày làm được cái gì? Mày đang lê tim của tao. Ok, mày thử đi, mày thử mày làm được cái gì tao để xem. Đúng rồi, thì mày đang ở Thái mà, tao rõ ràng mày làm cho Thái nó biết mà. Đồ mà, đồ yêu thôi. Thì tao đang ở Thái chứ mày làm được cái gì? Đúng rồi, tao ở đây mà làm gì tao? Thì tao nói mày đi thôi. Thì thế. Đấy, thì bây giờ đi mà mày nhìn á. Đi tao nhìn, hãy về Việt Nam mà sống đi. Mày nghe cái đã. Có người nghe, có người nói. Em, ủa, leo này, ủa, leo này. Yua kơ anai lĕ anŭn, ayŏng tơ anai dih anŭn. Hiư̆m pă arăng báo cáo rai pơ kâo lĕ anŭn, Rơlan Khač, Rơlan Khač, ih Rơlan Khač. Thì tao đấy. Hiư̆m pă, yua kơ anŭn lĕ, ih pơčut ƀing công an, lĕ mă ƀing đaŏ, ơi adai pơ anŭn plơi Rơdŏng ah. Tui kâo tơña ih anŭn, ƀing hlơi lĕ phản ánh ih lĕ đầy đủ đàng hoàng lĕ, yua thông tin, amĭ ama kâo, ơi yă kâo đầy đủ ƀiă lĕ. Pô anŭn thông tin, thông tin anŭn jing ñu. Kâo ƀu čang, kâo ƀu čang ôh, anŭn pô hlơi anŭn lĕ kâo čang ôh, ih tơña ih đầy đủ anŭn, yua kơ lĕ tơm ih lĕ kâo tui anŭn anŭn. Jing ñu arăng báo cáo, arăng lĕ, anŭn, ih yơh jing ñu ngă công an bí mật lĕ anŭn, brưh mơai mơ̆ ngă kơ ană ƀôn sang ta prŭn anai. Biă mơ̆n đah. Biă kâo, ti ai anŭn công an bí mật mơ̆, ring mơ̆, tơdah anŭn. Tơdah anŭn bí mật pơ plơi anai anŭn. Ih thâo mơ̆n ană Jrai ta hơnai. Ană Jrai ta anai anŭn, về ma túy anai dih. Jrai ta lu tơdip kơ công dân Việt Nam hơnai. Kâo Jrai. Jrai mơ̆n. Tơdah Yuan lĕ bất bình, mơ̆ng tơlơi tơnap tap, mơ̆ng plơi pla. Ok. Hmâo ƀing ma túy anai, sa. Dua dơ̆ng, tơl yua, tơl trong xã hội mơ̆ng plơi pla. Hĕ ƀing anai lĕ. Ok. Anai kơ tơngă. Yua tui anŭn kâo lĕ anŭn, kâo thâo tui, tui hiăp hĭ anai anŭn, ih đang livestream, thì đó là rõ ràng là mình biết. Yơh lĕ. Đúng không? Thì mà tại sao mà em biết là, tại sao mà chú đợi em một xíu? Đấy, rõ ràng. Ok. Gì của đại sao mới chuẩn bị tâm lý. Ok. Yua dah dong, cái này là, đây à. Kâo jing hmâo hơget ôh, kâo jing anŭn, jing siang mơ̆n kâo. Ok. Tơdah ih lĕ, anŭn, ơi yă kâo, dah dong ƀing gih ƀu thâo ƀing ơi yă kâo anŭn. Yơh em. Mà gih anŭn mà cứ phải là mình phải tấn công anh làm gì? Không phải là tấn công, mà là nói cho anh hiểu cái sự việc. Chứ không phải là tôi nói là ông bà của anh. Anh ở đây, anh ngắt lời chú nha, riêng anh ở đây, anh thừa sức bao, đừng bao giờ nói như thế. Ok. Lĕ, yơh lĕ. Tơlơi Jrai tơlơi, ih lĕ anai dih dih. Kâo thâo sĭt yơh, yơh lĕ. Tơnap tap biă, ih lĕ djơ̆, kâo lĕ, ih lĕ anŭn, tơ anai. Ih lĕ anŭn, Rơlan Khač. Ih, plơi Jrai. Ih, ƀơ̆ng ƀuai, plơi ƀơ̆ng ƀuai, ih. Ok. Ih lĕ anai dih, kâo ta dong kâo thâo ih dah. Yơh. Tơ anai. Kâo mơ̆ lĕ ta jĕ ôh, kâo bơni tui yơh. Anai yơh, anai yơh tui ta, đuaĭ tị nạn anai dih. Ok. Là việc của anh em. Jing kâo, kâo dŏ pơ anai, kâo ƀu ƀơ̆ng prăk nhà nước ôh. Ok. Kâo jing mơnuih anai công dân Việt Nam. Kâo mă bruă, kâo mă bruă đơi. Kâo mă bruă Yuan, mă bruă Jrai. Kâo jing kâo anŭn, kâo mă bruă rơbeh anŭn, hrơi dua kâo ƀu, 200, 300, ƀôdah 150. Mă bruă kâo, yua čem anŭn kâo sơnŏ kâo. Kâo ƀu kiăng ôh ayŏng adơi anai, xúc phạm kâo tơlơi dih. Yua anŭn kâo hơnai, kâo kiăng iâu tơ ih, hiăp tơ ih tơ anŭn. Ok, ok. Tơdah ih laĭ kâo ơ. Ih ayŏng Khač anai, adơi Khač anai, ƀôdah ih laĭ met, wa, ih laĭ tui laĭ brơi dih anai. Ok, djơ̆, djơ̆. Kâo bơni ih, kâo bơni ih. Đa, yua lĕ đa một lời khích lệ brơi kâo. Tơdah ih kiăng ih, tơdah ih kiăng biă mă. Ayŏng adơi ta bŏ, thì có một ngày đó, yua lĕ một ngày đó, ƀu sa hrơi adih dua anai. Ayŏng adơi bŏ ƀu sa hrơi sa. Ok. Riêng kâo, kâo mă kiăng kơ đôč kâo anai. Anai kâo đaŏ mơ̆n, ngă mơyang mơ̆n. Yua lĕ ană Jrai, ană Fulro, kâo Jrai kâo anai, Fulro kâo anai. Ok. Ih anăm lĕ ôh lĕ pô anai Fulro dih, đừng bao giờ nói giống việc đó, ya. Lĕ đa đong đấy. Ok. Mà riêng anh thì chắc chắn mày không biết anh nổi đâu, thẳng thế. Chú có sao. Kâo ƀuh, čơma anai, kâo ƀuh anai, tơlơi, čơkơi anai. Diam kơsor hă ñu. Gui, yă kâo, rưp yă kâo brơi ih. Đó là một phần tao tức lắm á, thằng nó thế này. Nha. Hơget, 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 kuan, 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 kuan. Nah, kâo ƀuh, kâo ƀuh lah. Ƀuh yă kâo rưp gih, kâo ƀuh. Đừng bao giờ đừng xúc phạm này, yă kâo. Ƀai yă ih anăn ñu hă? Ƀai hă? Mày đừng phét lác kơ tao, đi mày biết hết. Mày bình tĩnh trước khi mày nói. Rồi, mày nói xíu nữa, xíu nữa. Mleo đa, rơ lăn hăng ngač, anai yă kâo arăng mleo mơ̆ yă. Ngač. Mày, mleo, đi ƀơ̆ng kâo, anŭn, rơ lăn glĕ, pơ Mi mơ̆n, jông anŭn rơ lăn lu pơ Mi mơ̆n, jông anŭn rơ lăn hăng ngač, pơ Mi mơ̆n. Ok. Jông anŭn, ơi, kâo pô. Kâo pô huai, djai yơh kơ lĕ. Mleo kâo, mơ̆ yă. Ok. Cái gì nữa? Nếu mà anh gọi á, anh gọi cái chuyện mà nếu mà anh giải thích rõ ràng. Kâo giải thích cho mày, rồi, mày đừng xúc phạm tao, thế, nha. Cái gì nữa? Chứ mày làm được cái gì? Mày đang lê tin của tao. Ok, mày thử đi, mày thử mày làm được cái gì tao để xem. Đúng rồi, chứ mày đang ở Thái mà, tao rõ ràng mày đang làm cho Thái nó biết mà. Đồ mà, yêu thôi. Thì tao đang ở Thái chứ mày làm được cái gì? Đúng rồi, tao ở đây mà làm gì tao? Thì tao nói mày thôi. Thì thế. Đấy, bây giờ, thì bây giờ tao nói như này. Đi tao nhìn, hãy về Việt Nam mà sống đi. Mày nghe cái đã. Có người nghe, có người nói. Em, ƀu leo anai, ƀu leo anai. Ŏng tơdah ŏng rơgơi, ŏng glĕ pơ anai. Ŏng tơdah ană Jrai hĭ mơ̆ ngă hă anai. Tum čô ană muai anai nghiện ma túy anai, amăng plơi pla la ƀôn ta. Ŏng thâo mơ̆n. Ok. Ŏng lĕ kâo, kâo ƀing pơ anai dih. Hmâo lĕ kơ pă čô lŏng lĕ dih, ta tơsĭt kơ pă čô lĕ, nŏng kâo pô, dih nŏng kơ anai kâo pô. Kâo thẳng mày phải biết hết á. Nha. Ok. Ok. Ŏng anăm lĕ ôh, ŏng rơgơi ŏng dih, mày về đây đi mà sống, nŏng hơget ană Jrai hơdip hă anai. Mày phải hiểu như thế này, mày phải hiểu như thế này. Mày làm gì mày bắt sake thì tao chấp nhận. Còn mày làm công an thì mày tự hiểu. Cái nào là cái đúng, cái nào là cái sai. Kơ ñu tơ anai, tơ kơ ñu tơ anai, nŏng kơ công an, nŏng hơget kơ anai, bữa nay tao là chức vụ gì? Trên vai tao đây là chức vụ gì? Thượng úy hay là đại úy hay là cái gì đó? Ih thâo mơ̆n kâo. Quân hàm. Nha. Bơ kâo anai kâo tŭ ană plơi pla kâo ană Jrai kâo mơ̆ng tŭk ƀŭng čăp ƀing gih. Yua kơ gih lĕ kâo. Ok. Ŏng thâo hluh brơi kơ kâo anai. Không có lửa mà làm sao có khói? Mày hỏi thử cái dân làng đi. Không phải là tao biết mày hay là tao quen mày trước đây. Không có lửa mà làm sao có khói? Nếu mà không có người ta báo cáo thì tại sao mà tao nói được? Phải hiểu như thế. Bút lót, tao trực tiếp. Bút lót, tao trực tiếp. Kâo lĕ anai nă tơdơi hă, tơdah yơh lĕ. Ih dŏ pơ dih lah, ih dŏ pơ dih lah, đa đong kâo thâo, đa. Wa Čul, jing lah gah kơƀă kơ Mi. Yơh đa. Jơ̆ng dơ̆ng, răn đương, yơh nŏng. Kâo cũng chưa bao giờ đụng chạm đến một ai cả. Đúng rồi. Nha. Mà ƀing gih, ƀing gih lŭt anai dih, từ đây cũng chưa đụng chạm đến ai. Mă brơi met lăng hơget ngă hơget huĭ. Huĭ hơget. Dua ta soh. Anai, tui, anai ayŏng kơ ƀơi anai, anai thâo, anai, huĭ anai dah. Hello. Hiam tơ čan mơ̆n anai. Hă, mơi thâo mơ̆ng kâo. Hă? Kâo dŏ Việt Nam, plơi Jrêk, plơi Rơdŏng, plơi Thơh Ka, plơi Luh, plơi Yu, Luh Ngŏ, plơi Čor, plơi Tơ Ôr, kâo nao abih lah. Kâo plơi Jrêk kâo anai. Ƀă ih thâo sĕ đăm hă. Ok. Anŭn anai ayŏng, kâo ră ih yua dah anai ih ƀiă dah anai ih ayŏng tha kâo đaŏ ih. Ră, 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 ră. Kâo sinh năm tám anai. Mơ̆ mơnuih ñu báo cáo rai pơ kâo lĕ, ñu laĭ anŭn anai, ñu laĭ anŭn lĕ, Rơlon Khač anai ñu ngă kơ ta anai, kơ ƀôn sang, ơi adai, laih anŭn ñu mă điện thoại, laih anŭn čut kơ Yuan mă điện thoại rup anŭn. Jing ñu mơi anŭn lĕ, ih ƀuh laih. Tơdah lĕ mơi ngă bruă anet prŏng thâo, pô anai pô adih thâo, mơi kiăng čang hmang lĕ. Ƀing ană ƀôn sang ta đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, yua kơ lŏn čar ta. Lŏn čar ta anŭn ih ƀuh lĕ, đưm đă ră hlâo adih anŭn. Ơi yă ta anŭn kiăng pai, hmâo pai, hmâo prŏ. Laih anai anŭn Yuan ñu gluh nao pơ ta anŭn hơget ta hmâo hă. Anŭn mơ̆n biă dah ñu anŭn mơi ƀu hmâo hil kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Biă dah anŭn kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn thâo luă gŭ tơdruă. Biă dah anŭn ngă công an lĕ, arăng ƀu hơngah ôh kơ tơlơi anŭn ƀing ih ngă anŭn lĕ, biă dah anŭn ngă lĕ ngă, khŏm sŭ tơña kơ ayŏng met wa ta kơ. Ƀu djơ̆ arăng klih ôh ngă công an, ih ngă bruă kơ ta hmâo ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ lĕ ta ngă lĕ anŭn ƀu hmâo mă bruă hmâo ƀơ̆ng ôh, hrup anŭn kâo ƀu mĭn anai. Či ñu hmâo mơ̆n ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ñu ră ruai glaĭ pơ kâo laih anŭn kâo ră yơh. Kơ ñu hơdơi hă kâo, hơdơi hă kâo lĕ sinh năm 90, kâo ƀu thâo Khač sinh năm dŭm ñu. Anai, Khač anai hă, ih 90 glaĭ. Čang ih dah mui kơ ñu. Ok. Ñu. Či ñu arăng laĭ pơ kâo anŭn kâo hiăp yơh, yua ta hơget lĕ. Djŏp mơnuih kâo hiăp, kâo ƀu hmâo huĭ ƀuh lĕ ôh yua hơget lĕ. Tơdah ƀing ană Jrai ta ñu ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi anŭn. Anŭn mơ̆ tơ bruă ƀing ană ƀôn sang ta ngă, hiư̆m pă lĕ bruă ñu thâo kiăng. Biă dah anŭn, pơ lĕ đa anŭn khăp Yuan, kâo thâo mơ̆n đa khăp Yuan, ta dŏ pơ kơ tơngan Yuan ta huĭ mơ̆n tơlơi djai. Biă dah abih bang bruă anŭn lĕ mơi ƀu thâo laĭ lĕ mơ̆n. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ tơlơi hơdip ană Jrai ƀai kơ ƀing ta anŭn, kâo kiăng ană Jrai ƀai ta pơdrŏng, rơgơi. Laih anŭn hmâo tơlơi kơhnâo, laih hmâo tơlơi kơtang. Kâo ƀu kiăng ôh Yuan anŭn tŭ juă ană ƀôn sang mah wơ̆t ih hai. Biă dah tơdah lĕ ih mơñum pai. Ih đĭ dêh djơ̆, Yuan anŭn klă ih, kâo kŏn tŭ. Tui kâo. Kâo ƀu kiăng ôh ană Jrai ƀai kâo djai mơ̆ng anŭn tơlơi tơnap tap. Djai mơ̆ng tơlơi anŭn Yuan taih čăm pĕng nua. Kâo ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anŭn. Phung Siu mơ̆ lah. Kâo Rơmah lah. Yŏng. Rơmah hă. Kâo Siu, kâo anŭn ama kâo Glan anŭn. Hrup anŭn yơh anŭn, yŏng. Yua kơ tơlơi anŭn mơ̆n jing ñu anŭn lĕ, hmâo mơ̆n anŭn, yŏng Khač ñu hiăp tui anai, hiăp tui adih, biă dah anŭn, tui ta mĭn anŭn, Yuan laĭ anŭn. Không có lương làm sao có khói anŭn, ƀu djơ̆ kâo hil kơ ñu lĕ. Yua dah hiăp ñu mơ̆n lĕ. Pôm dah anŭn dah. Khač anŭn mơ̆n pôm yơh. Tui anŭn ih thâo. Tui anŭn mơ̆n jing ñu anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn, tui ta ƀuh, tui ƀuh lĕ anŭn, kơpă luật anŭn. Kơpă luật pơ čar Mi adih anŭn. Kâo hmâo hiăp kơ ñu ôh. Kâo hiăp ƀing kơnuk kơna ñu ngă sat ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh laih. Lŏn tơnah čuah rơga ta đưm đă ră hlâo. Gah pă lĕ pơtao Jrai lĕ. Plơi Tao anai, pơtao Jrai ta. Plơi Tao là Tao Čuč đúng không? Ih thâo laih. Pơtao ta, pơtao Jrai ta mơ̆ng đưm, arăng laĭ. Tao Jrai ta, Tao Ñot đưm adih. Gah mui anŭn, gah mui anŭn. Kâo mơ̆ng Jrai mơ̆n kâo. Anŭn hă. Plơi Kơtê Prŏng hă? Yơh, plơi Kơtê Prŏng, kâo thâo. Anŭn neh čah, neh kâo anŭn. Ui, thâo. Anai. Anŭn, plơi ƀai anŭn, Ama Thơm anŭn. Anŭn, ngă neh anŭn, met kâo mơ̆n anŭn. Ok. Plơi rơbai. Hiam anŭn, hiam anŭn, thâo hluh anŭn hiam kâo. Biă dah anŭn. Sự nghiệp anai dơ̆ng anŭn, ayŏng neh kâo dŏ pơ anŭn plơi Ring dơ̆ng lĕ. Plơi Kueng dơ̆ng. Lĕ hă? Lĕ hă? Anŭn khŏm ayŏng Phê anŭn. Kơ anai yơh. Plơi Ring kâo, plơi Ring anŭn. Plơi Ring, plơi Oi, plơi Dap, thâo mơ̆n hă? Biă dah hrup anŭn mơ̆n. Ih năng anŭn Siu Dur anŭn, mơ̆n ama kâo anŭn. Hơnŭn kâo ta kiăng kâo, ƀu djơ̆ ta lĕ hơget ôh, ta kiăng bui ƀơ̆ng hrup hăng Siu Dur, hrup hăng ƀing gŏp ta anŭn kâo. Ta kiăng kơ, ta kiăng ngăn pui ƀơ̆ng đĭ Jrai ƀai ta. Ƀiădah anŭn, ih ƀuh mơ̆. Kâo mơ̆ ră tui anai dơ̆ng. Lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh ôh. Ñu lĕ Yuan hiam, Yuan klă. Samơ̆ đŭt nuč ñu ană plơi pla ta djai anŭn lĕ lăm čut, čut mơyŏk lĕ. Ta kơ, Jrai ƀai ta kơ, kông thâo hluh kơ, ih lĕ kơ. Ôi, ñu ƀlŏr ta đôč, ƀu djơ̆ kơ lĕ kơ gĕt ôh yŏng ah. Kâo ƀu hmâo hil ană ƀôn sang ta, đaŏ tŭ, hmâo đaŏ tŭ, lŏn čar ta, ta khăp abih bang kơ ƀing ta. Anŭn ta kŭn ñu lĕ. Nao ta lĕ nao, jum rah, pai nao rah anŭn nă. Wa, bruă anŭn, kâo ƀu hơngah kơ tơlơi ƀing ñu pai. Tŭ ñu pai lĕ, măt pĭt yơh mă. Ñu lĕ tơlơi ta ñu gih thâo dŏ suang, kâo kiăng lĕ, anŭn hĕ. Tơlơi phiăn ta anŭn lĕ gih anăm lui ôh. Tong čeng, dŏ Jrai, thâo khan khan, thâo dŏ dŏ, gih ĕp prah prah, hrup anŭn kâo. Kâo anŭn hŏ. Kâo ƀu kiăng ôh ană Jrai ƀai tam tŏ. Ñu kiăng pai pơtaih tơdruă, ñu kiăng pai pơdjai tơdruă. Laih anŭn klă tơdruă, anai ƀu hiam ôh. Yơh dah. Ih mĭn lăng ah, tơdah lĕ ta pơtaih anŭn kĕt tơlơi yua ta. Anŭn yơh yŏng. Anŭn đôč kâo mơ̆ng ră ruai ih ră anai, ƀiădah anŭn hơi mơnuih mơ̆n kâo hiăp. Ôkê. Ƀu djơ̆ kâo hil nač ƀing ih ôh. Kâo khăp ƀing ih. Kâo khăp abih bang kơ ƀing ih. Ƀu djơ̆ kâo hil nač ƀu hlơi ôh hă. Ôkê, yŏng bơni lu kơ ih hă. Kâo nao mă bruă yŏng bơni lu. Ôkê, kâo hmâo mông, ôkê. Hil yơh. Hil. Ada, ya, pung kâo anai. Hello, yŏng. Ôkê. Tui anŭn yŏng Khač, ră anai kâo nao mă bruă, kâo bơni lu lu kơ ih hmâo hiăp bit yua dah hăng kâo ƀuh kơ ih nao hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp mơ̆n, ƀiădah hăng kâo ƀuh ih đet mơ̆n. Samơ̆ ƀiădah ră anai tui anai, kâo pơtă kơ ih biă mơnit mông, yua dah anŭn kâo ƀu hmâo hil kơ ih. Ih mơ̆ tơlơi anŭn, ih ngă tui anai ngă tui anŭn samơ̆ bruă. Bruă anŭn ih ngă kơ ih ƀuh ta. Samơ̆ kâo rơkâo rơmang kơ lĕ tui anai yơh. Ƀiădah anŭn ih hmư̆ kâo hă, hmư̆ kâo hă. Rơkâo rơmang kơ ƀing ta mĭn lĕ dơ̆ng. Yua kơ tơlơi ta anŭn pơnăp tih. Hrup anŭn đôč. Tơdah ih či hil kâo anŭn, tơlơi ƀing ih. Tơdah ih či laĭ kâo, tơlơi ƀing ih. Kâo ƀu nao kơ pơnăp tih ta či păp glaĭ. Păp glaĭ. Rai, rai, rai. Jing anai lĕ, kâo bơni ƀing gih, yua kơ lĕ gih thâo khăp kơ čư̆ čar rai, Jrai ta ƀai, Jrai ƀai ta. Samơ̆ lăm gih khăp, anŭn, yua kơ ƀing ayŏng adơi ta khăp lĕ, khăp tơlơi anŭn čư̆ čar anŭn. Tŏ, anŭn, gih jing đuaĭ anŭn, đuaĭ mơ̆ng, đuaĭ mơ̆ng anŭn anih dŏ ta lĕ. Anih ta dŏ, anŭn amĭ keng ta anŭn. Gih đuaĭ mơ̆ng amĭ keng ta. Samơ̆ lăm gih đuaĭ jông jing ƀơi rai, đuaĭ jing rai. Gih ană mă lĕ, sat pô rai, sat pô dih. Trong khi đó, khi kơ thâo pô ngă hơget. Jing anai kâo bơni ƀing gih, kâo đa dŏ kâo bơni, jing lĕ. Anai tơlơi mơyul kơ ƀing abih bang ayŏng adơi. Yua kơ yua lĕ, yua kơ yua anŭn, kơ ƀu yua anŭn, yua tơjuă ƀing gih, kơ đuaĭ mơ̆ng ta čar, čar Việt Nam anai, dŏ čar Kur, čar Thái Lan dih. Yua kơ tơlơi tơjuă. Kâo bơni ƀing gih anŭn. Samơ̆, lăm kơ đuaĭ jông ƀai anŭn, gih anăm mơ̆n lĕ ta, ayŏng adơi tơlŏn anai, hơdih, hơdih. Riêng kâo, kâo ka ƀu, kâo ka ƀu anŭn. Kâo ka ƀu lĕ ôh, pô anai, pô dih. Jing sat ƀing mơi. Čur mơ̆ng, yua lĕ. Ih đuaĭ tị nạn, yua kơ ih pô anŭn. Jing kâo dŏ glaĭ pơ anai, kâo dŏ glaĭ pơ anai anŭn. Kâo mă bruă Yuan, mă bruă Jrai, pơčem sang anŏ kâo pô, bruă kâo pô anŭn. Kâo bơni ƀing ih anŭn, yơh. Anai cũng là một cơ hội, ayŏng adơi ta pơ̆p anai rai. Nha. Thì đằng này anh vẫn đang biết là chú đang trực tiếp mà, rõ ràng thôi. Kâo bơni ƀing ih. Samơ̆ kâo đŭt anai đôč, bruă kơ ƀing ngă, yua ih pô anai tơi hŏ. Nhưng mà giờ đừng mới đụng chạm đến ai cả. Tơdah ih thâo yua anŭn, klă ƀai amĭ ta keng ta, klă ƀai yă ta dơr ta, ih glaĭ pơ ta sang pơ pô ñu hiam hloh. Yua lĕ kâo lĕ. Kâo pô, kâo anŭn, kâo pô anŭn, kâo pô Khač, ih đa dŏng ih. Tiểu sử kâo tơm ih lĕ đu đu ƀai anai thâo ih ta. Thậm chí là amĭ ama kâo pô lĕ ih thâo abih anŭn yơh anŭn. Yơh. Yơh, yơh kơ lĕ. Tơdah ih thâo jing, anai yơh jing, jing tơlơi Jrai ta anai, yơh kơ đuaĭ pơ adih. Tơlơi anai kâo laĭ anai. Tui mơ̆. Pơ tui mơ̆, tơdah ih thâo jing. Anăm ôh, anai, phải kơ ta tơlơi adih. Đúng đấy. Thì do đó, cái này là bây giờ là Yuan lĕ. Anh sẽ là một lời cảm ơn cho chú. Đây, đây, nghe em nói nè. Hơbôh tơ lĕ, tăn hơbôh tơ ya. Tăn hơbôh đấy. Jing ih, ih lŏk ih lĕ, pô, čơkơi lĕ, gửi rơbiă kơ ih anai, rơkâo ñu, kâo rơkâo ñu, thôi wơ̆t rơbiă kâo. Pă pô ñu, yă kâo ƀu prŏng kơ tơ̆ng kâo. Kâo lĕ biă biă. Yua kơ anai, kâo ană Jrai, ană Jrai mơ̆n. Yă kâo mơ̆ng bruă kâo ôh, samơ̆ anăm lĕ ôh. Čơkơi ƀing luăt kâo thâo lĕ đa ñu hŏ. Ñu laĭ ră anai khač, yă ñu hmâo, ră anai hơngač. Ñu mă bruă adih, đa đa mă tin nhắn ih ƀuh em. Em lĕ kâo rơkâo ih, lĕ ƀơi anŭn thôi, ƀu hia ƀơi anŭn. Pap rơkâo. Yă kâo rơkâo. Pap kơ ñu, tơlơi yă kâo. Yă kâo, ñu mă bruă hơget. Pap kơ ñu. Čô anai ih lĕ đa rong, ih hăng luăt hlâo adih yua là khả năng là khả năng ấy, ih là khả năng yua kơ lĕ. Kâo nhắn luăt tơ anai kâo lĕ là, djơ̆ luăt, ŏng hưt hă, ŏng nhắn ƀơi adih. Khả năng là chủ tấn công như vậy thôi. Anh biết thôi. Đó, thấy không? Cái bài luăt hả? Có ră ruai hả? Luăt. Không, bây giờ anh không nói luăt. Luăt, anh nói luăt, anh nói luăt, anh nói anh thôi. Ok, ok. Như thế này. Tôi xin giải thích về những câu anh nói là như thế này. Tôi không có cái gì với anh cả. Nhưng mà có người dân mình nó báo cáo lên, em phải nói. Từ cái sự việc mình sai trái là mình rút kinh nghiệm. Chứ không phải là anh cáo buộc, em cáo buộc anh là sai hoàn toàn. Nhá. Ở đây anh không cáo buộc chú. Anh rõ ràng là dân cáo buộc, dân mà phản ánh chú là anh biết được hai thành phần thôi. Riêng Rai Dong đây. Rõ ràng luôn. Anh không biết. Nhưng mà cái đó về thế này, dòng thì ta. Ok. Jrai kâo Jrai. Thì tốt nhất. Ih dŏ pơ Thái thì, ih ƀu ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă, hiam kơ ih, ih ngă TikTok, ƀôdah ih ngă anŭn. Ih ngă TikTok, ƀôdah ih ngă anŭn YouTube. Ih anŭn. Ok. Anh không quan tâm cái đó. Dạ. Samơ̆ anŭn kâo anai, jing anai pap kâo. Kâo hơdip anai, ñu ayŏng adơi anai, ƀing ayŏng adơi anai, kâo ƀơ̆ng huă kơ lah kâo lah. Ok. Blung a kâo djơ̆ mơ̆n ih lĕ, anŭn kâo là cũng là một trong những yua anŭn mă bruă mơ̆ng nhà nước mơ̆n. Samơ̆ kâo anai kâo dŏ sang anai. Ok. Ok. Ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng Yuan anŭn. Ok. Ƀơ̆ng huă kâo anŭn. Vậy là đủ rồi anh. Chúng ta nói chuyện thì, Ƀơ̆ng huă kơ ñu mơ̆ mă bruă kơ hơget ôh, hlâo lah ñu ngă lâm trường. Ñu mơ̆ bí mật ôh, lah tê đeh. Ok. Đó, là người ta nói xuống này kia này kia là mà đừng cái tin người ta em. Mà tin bản thân mình thôi. Mặt từng thấy, mà từng chơi á, bạn bè á, em tin được. Đấy, nha, nói như Vậy là theo ý mấy anh rằng là mắt mình chưa nhìn thấy là mình không được cáo buộc lung tung, đúng không? Ừ, đúng rồi đấy. Ok. Như vậy. Rồi thứ hai là mình nói có sách là mách có chứng, đúng không? Vậy. Vâng. Ok. Vậy là tất cả mọi thứ là chúng ta sẽ hiểu và những cái video là em sẽ đăng lại để giải thích cho mọi người hiểu anh đang làm cái gì và mọi thứ sẽ được rõ ràng như thế nào. Không phải là đăng luôn á, thì đăng trực tiếp á, mà anh để anh thấy rồi anh nói lại với em. Vâng ạ. Như vậy. Thì cái này thì mình sẽ xin làm video nhé. Để giải thích cho những người mà nghi ngờ. Rồi, rồi, rồi. Những người mà cứ cáo buộc tụi anh là công an, cái này cái kia là mình phải đăng lên, không có sao gì cả. Bởi vì cái này là mình không nói về cái chính trị và mình cũng không nói về đất nước một ai cả. Mình kể về cái sự hiểu lầm. Được. Rồi mình kể về những cái công việc người ta đang nghi ngờ. Ok đấy. Cảm ơn mọi người nhé. Tôi cho cái